Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. VC borok bwthajak tei ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasani hojanai. Tiprasani hojanai. Tiprasani hojanai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ma romnai, ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Cholinai, cholinai. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Delhi thangye tini takhuk bwrwi rokno bipore chini desh kainai Sen Bahadur mai tongo. Nang naiye nuk tongo. Sa o dophano hamjaknai hayung tongnai rok. Tini bo continuously chwng choya khlaiwi chwng chini takhuk Biswajitno justice nani bagwi chwng tini chirigwi, abo choya khlaiwi program o narwgwi tongo. Chwng sai mano, ain bai bo chwng fight khainai, chwng joto thansa khai chwng chiri kholainai, hai chwng thansa justice manai. Bahai khe justice manai hwnkhe chwng obono chwng ma uansuknai. Chwng 70-71 bosor chwng joto leaders chwng loge laikha. Kwchak kwkhrang, bwlai bwthai, bubar bwkhwrwi jotono rikha. Phiyaba chwng joto leader no chwng borom rikha. Phiyaba o jorao chwng chayani bagwi fight khaina hwnkhe khoroksa strong leader nango. A leader chwng tini bwskango manwi tongo. A leader sabo hwnkhe chini Tripura hasteni chini bubagra borom gwnang eba chini Maharaj Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Aboni bagwi chwng tini kiri thai kwrwi, chwng tini khatung thai tongo. Tamoni hwnmale chwng tini o birman jorao chini bubagra, chini o hani bubagra, chini bupha, chwng tini yachak phaikha, khosa phaikha, omo chwng tini belai khatung tongnai kok. Phiyaba chwng muitu khlai tongo, chwng kunu leader sejaya, jesa leader, chini Tiprasa leader, joto leader chwng borom rwna nangnai. Tamoni borom rwna nangnai hwnkhe, bo bo ani o Tiprasa dophani bwsano eba o Tiprani bwsano. Aboni bagwi bo kwchak wngtong, kwkhrang wngtong, bwlai wngtong, bwthai wngtong, bwkhwrwi wngtong, jesa party khai tong. Phiyaba jephuru thansani kok sawi chwng choba khaina nang hwnkhe chwng joto thansa wngwi ma thangnai. Abo se chini bubagrani thansani kok naimani. Aboni bagwi tini o boyoso chwng tini politics khainani eba politics kok sanani chwng mwchangya. Tamoni hwnmale chwng jora bujiwi chwng ma yapri ma seka. Tini nwng ang jephuru jubok somaj, young generation jephuru jagruk wngkha, jephuru young generation jephuru jubok somaj jephuru kwrak wngkha, aphuruno chwng salsa kwplai wngnai. Tamoni hwnmale kobono tongo, sikla jubokni phan hwnkhe kaisa somajni eba dophani bekreng. O bekreng kwrak hwnkhe chwng salsa kwrak khe chwng fight khe mannai. Fight khainai samung hwnkhe chini bubagra. Chini bubagra nono rang nangya, nono mungsa chwng bubagra rwna nangya. Phiyaba chwng bubagra logi rwi chwng salsa pal khlai chwng fight khlai. Chwng joto leaders rokno chini dophani kok sanai rokno, o hano hamjak tongnai rokno sanani bagwi chini bubagra tini lama rwkha. Chwng ma uansukna khlaio. Leader to joto leader kaham. Chwng joto leader hamjago, chini Tiprasa bwlai bobo, kwchak phano khaitong, gulapi phano khaitong, bwkhwrai khaitong, bwlai khaitong. Chwng joto leader no hamjak nangnai, tangwi bobo ani Tiprasa no. Phiyaba, chwng muitu ma nangnai. Leader ni bising leader tongo, je leader joto leader no thumwi phal khlai, chwng pal khlai, fight khlai mani hwnkhe khoroksa tongo. Obo wngkha chini bubagra. Chwng school o nugwi mano, school o bo joto teacher tongo, phiyaba teacher ni bisingo khoroksa teacher tongo, tongo, abo khe principal eba headmaster hinjago school o. A school o chaloknai khe sabo? Headmaster. Bini under teacher kwbangma tongo. Omo hai khe chwng naithok khe school o choliwi chini cherairokno phwrwngwi chwng kaham education rwo. Omo hai kheno chini bubagra bo, chini joto leaders rok chabwi chwng salsa pal khlaiwi chwng sal nuklainai. Omono chini bubagra naimani. Thanai 21 tarik November 2020, talni lairok tongkha, talni karon amo yagulo bo chwng bini je justice chwng sanlai tongmani, kami kami o sudu o kami simi ya, chwng Tripura hani je Tiprasa kami tongmani, a jaga chwng jotono protest rally khlaikha, homchang rally khlaikha, amoni yagulo bo chwng tabuk phano chwng je bongno romdi, bongno je bongni majra berwi, bongno alo chobnani bagwi je chwng kok samani, chini kok thaisa phano najakya. Belai no kha dumani kok. Tangwi chwng kha dumani nang, tangwi chini kok najakya, amo nwng ang joto sina nangnai. Tamni hwnkhe chwng tabukbo thansa wngwi manya kho. Thaisungo takhuk okra song salangkha, 70 bosor, 71 bosor wngkha. Ao, ang bo sio, 70 71 bosor wngmani yagulo bo chwng tabuk se jora twi. Vote rwo, nogo phaio, chini uansukthai tei jong tong kwrwi uansukna rwngya. Chwng tabuk se jora twi vote rwlaio, buini hani borok chwngno sason khlai di hinwi eba mukhyamantri chadi hinwi se chwng tabuk se jora twi vote rwi tongo. Aswk jora twi vote rwnai phailaimani sudu buini hani borokno chwng chini mukhyamantri wngwi chwngno sason khlai di hinwi chwng vote rwnai tongo. Belai kha dumani kok. Twi overflow wngo, kheto haino twi wngo. Pipeline khe twi phaio. A twi komorwi thangkha, twi tabuk hani teisa tola thangkha. Amo haino chwng chini jati rok teibo tola thangnai. Aste aste twi ma twi wngma hai chini jati rokno rutugwi manglak. Je chwng oro 19 jati hinwi, chwng je Tiprasa hinwi kha khai tongnai rok, je chongwi tongnai rok. Amo kaisa karon rajniti bai chwng phemlokjakmani. Rajniti o thangwi phemlokjaknai, phemlokjaknai, amo chwng proman wngkha 2018 ni pore tabuk jora twi. Norok khna gana thanai bisio, thanai bisi 2019 o jephuru CAB bill tongphuru, CBA, sorry, CAB bill wngmani, amoni yagulo 8 tarik December o je CAA bill, je bill ni amendment khlai je bono act khai rwmani yagulo. Talsani yagulo chwng 8 tarik January o 2020 o Tiprasa rok amo bagwi protest khlailaikha. Na, chini oro regional parties ni gosinai rok borok bwtang khlainai puila khai sanai sai thangkha khwnabai di tei se sai khwnarwnai. Jodi alliance wngnai sal purbola kaiyawi poschimbola se kanai hinwi bo khoroksa adong salangkha chini regional party khoroksa adong. A borok tini, a borok bai alliance wngwi tini Tripura o sason khlai tongo. Chini Tripura ha o sason manani swkang, yago phan manani swkang, jesa phano wngkha CAB mas ma kho, CAB no sorry, CBI mas ma tubunai, CBI sara tei kok se kwrwi. Tini teibo kwthang kwthang chini Biswajit, takhuk Biswajit no je butharmani. Borok bo nukjak. Tangwi tini kok thaisa kaya. Chini montri tongo kwnwi. MLA tongo. Haiphano kok thaisa kaya. Borok to Tiprasa ni chini MLA tongo. Chini montri je kwnwi borok bo Tiprasa ni le. Ai khe Tiprasa ni dol di phunukma, phunukma, phunukma chwngno. Bwswk phemlok kha. Kisa uansuk kaya. Bo ang naslainani kok saya. Uansuknani kok sino no koi. Chwng khwnakha, thangkha, chakha, thukha, swkhe mana. Chwng bo wao sukru khai ma nainai. Bomo kaham, bomo hamya. Chwng tini sa jotwi phemlokjakmani, chwngni tabuksa jotwi phano chwng thansa wngwi manya. Tini chwngno bubagra jora rwkha. Chwngno tini bubagra jora rwkha thansa wngnani. Thansa bahai khe wngnai? Jonogon no thansa wngnai wngnai logi je regional party tongma Tripura hasteo. ADC ni je jora je samung thung. Je regional party tongmani jotono no ringkha bubagra. Phaidi chwng thansa wngdi Tiprasano chwng bahai khe kusung kusung tei kusung kusung tongwi thangnani bagwi chwng bono jora rwkha. Wngya khe tini chwng jeswk phano chirwlai tonglaikha. Tini salsa masa, khwna salsa masa. Phiya a Ani uklogo je generation phainai, ani uklogo je takhuk bukhuk ani bwsa bwtwi, ani dara ni kaka ni bwsa bwtwi phainai, borok bwswk jora twi tola kwlaiya nw, amo norok kisisa uansuknai. Ei je chini Madhobari, jila ni Madhobari bo. Gonta 2 gonta bebodano tamo nukha chwng. Ha? Silai koklai. Khorokba khorokdok silai guli nangkha. Amo bisingo ambulance o kajak silai guli nangjak, ambulance kanai rok bo je chini o Tripura ni je sason khlai tongnai police bahini rok tamo khlaikha, khakla bo poito bono latha sukha, suri naikha. Thwithung hinwi no suru bo. Phiya, tamo tong chwng tamo hukuma kha tamo suk justice. Maya, tangwi chwng o je buini theng rwjakmani amo tamo sinani bagwi. A dino amsuk ya a kamini borok kaisa 13 din panda khlai tongmani. Aro habwi butok satok khlaikha. Aswk bai thakya bo, bono aswk bwkha, boni bwkha kosom ya kho. Amoni yagulo tamo khlaikha bro. Chini kwpalo nasigwi guli tongo, kwpalo nasigwi. Yaktwi yak saswi rwbai. Norok joto nukha na, jodi nukya khe tabuk amo swnamjagwi norok thang naimani. Bubagra boni Bir Bikrom ni je mangthong o, amtwi kwpalo guli tongo. Tai bwswk soina, chwng tai bwswk soinai. Soi se soi se 70 71 bosorni chini takhuk okra song, kaka mama song salangkha. Tabuk jodi chwng thansa wngya khai, chini tai thangnani tei jora tongo. Bubagrani yago rang puisa khoksa khoknwi nawi chwng ranani bagwi ya. Boro thangwi rang puisa si nok nukhung khanani bagwi ya. Bini je tongmani amai chwngno kusungwi tongo. Bubagra kok rwkha chwngno, jephru nango, jephru jora daginai a samung khlaijaknai. Amoni proman wngkha thanai lockdown. Je saka, je dagijakha, amo khlaikha. Kebo kebo kamini bo wngwi mano, phaimaya phatar hani, bono chamung hoite, gari hoite, bono phainani nok jora tubui rwphainani aswk poito khlaikha. Kami kami o chanani nwngnani bagwi bubagra bini pocket ni khoksa khumnwi bui phano chubakha. Ok sukumai phano ok kosom rok bo mairung wngthung, mwkhwtwng wngthung, moso wngthung, rohormani norok jotono sai mano. Aswk ya, thanai chini takhuk Biswajit ni 13 dino bono nukha na. Bubagra niji soyung bo thango. Amoni swkang rang 50,000 rikha. Tamni rikha? Nogo ajinai kwrwikha. Taisi jora hamya. Chanani nwngnani onek biyalo kwlai tongkha. Hwnkhe tamo khlainai? Hwnkhe bubagra kha soya, kha khlaiya, bini bwkha yokjagwi puila thangkha de, Swarnagara thung. Bono phirogwi manonai. Jara Bangladeshi ni waisa phainai bono phirogwi mahornai Bangladeshi rok. Chini dabi ta bortomani chini Bobagara Tripura rajyoni Bobagara ta Pradyot Kishore Debbarma chini dabino bai bini uansukmo bo sanmo kisa meleyo. O melemani bagwi tabok NRC dabi thaio chini Bobagara sara Tripura rajyoni Tiprasarokno rokha khaina bagwi bai khe chwng rokha khaimanai. Chini Tiprasarok bini tola khai khaijagwi tongmani, bono bo bai khe rokha khainai, obono uansugwi bo nijiswo bachagwi phaio. Congress ni president bono direct Rahul Gandhi Tripura rajyoni Congress president khai roi horkha. NRC case khai hinwi Sonia Gandhi rikhonoi bono himba nwng NRC case withdraw khaidi. Bo khaiya. Ani Tiprasarok se toro, ani Tiprasarok jang rokha ma khainai. Ai hinwi bo Congress president, kintu Congress ni president, rajnoitik ni sobche president rok toro, karon kendri ni koti koti rang phaio, election ongkhai koti koti rang mano, omono o bini basakai selaio, raja kintu bono naiya, rang naiya, ani jati si toro, ani jati ni sang rokha ma khainai. Ani jatini sang saijo khainai hinwi bo tak Tripura rajyogo Congress president sarioi ekta NGO O NGO ni bumung rwkha Tipra Motha, jotto Tiprasa rokno ek khainai. Jotto Tiprasa rok chwng jara ei CPM khainai, IPFT khainai, INPT khainai, Congress khainai, jara chini bukung bera. Jotto chwng ek wngkha chini manthai no bo chwng adai khai mano. Bini uansukmani thik. Ang jotto chini Tiprasa rokno, jara muya chanai rokno, IPFT jara khai tongnai takhuk rokno bo, phaidi Tipra Motha o phaidi. Chwng jotto milaiwi jara CPM khai tongnai Tiprasa rok, norok bo ang koyo, phaidi, chini hano chwng uddar khaina bagwi, chini hago chwng tongmani bagwi, chwng borok khanai tai. Jotto bini bwsa phai pung phaikha. O Bangladesh ni phaio. O tabuk Shanti Bahini hinwi Chakma rok sara Gonda sara pung phai tongo. Ani bagwi chwng ekota kwrwini bagwi borok phai mano. Chwng Tripura rajyoni Tiprasa rok jotto ekota tongkhai happai manya. Oboni bagwi chwng tabuk Bubagra NRC chalokma khainai hinwi ek Supreme Court o case khai bo NRC tak mankha tak chaloknai. Oboni bagwi phaidi takhuk rok chwng jotto Kachak hinya, Kuphur hinya, Kurmu hinya, Metreng hinya, jotto Tiprasa rok ek wngwi chwng chini Bubagrano sohojogita khainai hinwi asa khaiwi. Khaijakya, ang kisa kora kuri. Kintu 25 bosor CPM amalo chini Tiprasa rok, chini bukung bera muya chanai rok bwswk thwikha. Ugroponthi sohojogita hinwi, lama phunukdi hinwi twlangwi kogoi butharjago. Ugroponthi hinwi sadogwi o tanga chanano jail khana, jail khana chakya khai arrest khai twlangjago. E ai khai thwi tongjago. Omono nugwi chini tabuk Bubagra kha sago. Ari bagwi jotto Tiprasa rok ek wngdi. Chini manthaino chwng adai khainai. Chini hano chwng lanai. Chwng jabui tongtwi khe tongnai. Jabui chatwi khe chanai. Chini rajyo, chini ha chwng tongnai hinwi bo tabuk chwng bai INPT jotto Tiprasa rajnitik dol phungongthok ta INPT, IPFT jotto Tiprasa rokno bo rituno. Enchino bo bar bar sajak bo, kintu othocho ta Bubagrani oro sob somoi ageo ta montri masa se, montri masa chwngni bon oro thango. Borok bai sohojogita wngwi tongo. Tabuk bo jara BJP ni MLA Pramod Reang hinwi khana khana Santi Bazar ni. Tabuk bo Bubagrani oro phaio. Tarpore wngo nini 18 bula Bangma kendrini MLA Rampada Jamatia. Tabuk bo Bubagrani oro phaio. Sohojogita swngphaio, tama khaikhe tama hamnai, kintu borok khai manya. E BJP amalo, ta BJP IPFT, IPFT rok le kok se sai manya tabuk borok. BJP rok borok no kuno patta riya, kuno dam riya. Ageo chwng andolon thaio INPT rok. Tiprasa rok ongo Tiprasa ni jaga no waisa malaya, ma paiya. Tabuk AIPFT ni montri NC Debbarma Tiprasa rok na hano bo waisa paimanai hinwi ang tabuk BJP ni mukhyamantri bai akhai sajagwi akhai chalu khai tongo. 21st of November, chini takhuk Biswajit Debbarma Panisagoro Nagorik Suraksha Manch Mizo Convention ni leaders rok bai butharjakmani twiwi khadumani chini rally, chini dabi, chini demand, butharnai rokno daktwi daktwi romwi jail o ma chopnai, bongno punishment ma rwnai. Haya hinkhai chini choba teibo cholinai, chini bubagra sak baithang ultimatum rijak je a buthalai borok rokno, a culprit rokno romoi arrest khaina wngthong, punishment rwna wngthong. Haya hinkhe chwng Tipra Motha chini agitation chwng continuously chwng khai thangnai. Chini kok romani tongo. Bai tongnai a buthalai culprit rokno romnani bagwi. Bini bagwi se tini emo hai andolon chini bisingo kwbangma borokno ang sak baithang bai hinjaka cycle mileage, political mileage, bike mileage, gari mileage, ang sao nwng cycle mileage ni hinai, nini bike mileage ni hinai, gari mileage ni hinai, nwng ta hinai obo nwng hinai tongdi, chini samung, chini thansa, chini borok no buthare haligla, chwng kok tisanai, je borok butharnai, main culprit no romoi punishment bananai, abo chini main demand. Chwng tini Biswajit Debbarma butharjakha, chwng khana Biswajit Tripura butharjakmano, oro achukjak chini youth ni Tipra Mothani president tongo Harinath Tripura, bono pho bujakmano, chini okra oro mama lobar niya, bono pho bujakmano, mungsabo chwng bisas kwrwi, chini oro achukjak ani ani hamo tongo chwng tini butharjagwi bo chwng tini justice manya. Chini hamo tongwi chwng tini tani bagwi chwng butharjagwi nangkha, tani bagwi chwng tini justice sanani nangkha, chwng tini justice sanani bo bini yago chwng justice sanani nango. Abo kaisa no reason, chini bisingo thansa kwrwi. Chwng jephuru thansa wngnai, chini bisingo thansa phainai, chini borokno kebo omo hai butharwi manglak. Chwng thansa se kaisa lama, abo wngkhane kaisa se chini bubagra, bini bising kaisa chwng thansa wngwi chini hago chwng abo kaisa chini thansa ni kiphilwi tongwi phainai. Aboni bagwi chini rally, chini demand, Biswajit Debbarmano butharnairokno arrest khaiya se jora chwng chini andolon chole thanai, chwng kok tisanai, chini bisingo kwbangma borokni samung je chini omo hai rally, omo hai chini chwng sobar khaimani, chwng bazar, chwng hati panda khaimani, chini obo kaisa rajniti ni andolon bo. Omo hai khe kwbangma borok chini bisingo kok silchokmani tongo. A borokno romnani hinkhe case khaina nangnai bo. Chwngbo case khaijak wngya bwle takhuk. Chwngbo case khaijak. Chini ang khakao o Tipra hao chini bubagra sak baithang saklai mani so keboni case tor glak. Keboni case tor ya. Chini bubagra bini khuk bai sak baithang saklai mani abo se jotoni kotor. Jagano chini borok buja tokjagwi tongo. Tini chini takhuk Biswajit Debbarma bo khoroksa serviceman, bo Tripura government ni under o fire service chakri khai tongmani, bo butharjakha, bo not only chini bo Tiprasa, chini somaj ni simi ya, bono sorkar ni bo borok, tabuk jora bo sorkar mungsa bo initiative laya kho bono romnani bagwi. Tani bagwi sorkar romya, abo sorkar ni negligence na abo sorkar ni law and order o mungsa bo Tripura hao emo hai samung tangnai kwrwi. Abo chini tini sorkar ni tini chini swngmung tini Jonojati Morcha hinwi tongo, tabuk presently ruling government o tongnai, chini kwbangma MP tongo, chini minister tongo, MLA tongo, borok tini bwsawi assembly kok sakai, parliament o kok sakai, bo bwsawi step nakhai, chwng tini omo hai khe protest tini khaina nangya, chwng kok bo tisani nangya, chwng omo hai khe o hao o Ganganagar hati chwng tini bwsalai lama hakchal sampani kok sakai chaya nungya ongkhulai chwng tini kok tisanani nangya bo chwng tini.